na there we dey. Welcome to School 2. School 2. Far, far, far. I don upgrade o, na five five fish o. No, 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 no. Yes. Put something inside. You know say that last time you chop me. This time e no go happen again. You go know. See, my younger sister, my younger brother. Na wetin I dey train them for school be this. Are you serious? They whine me. No wonder. I go search you anytime wey you dey play. Anytime wey you wan play now, I go search you. Oya, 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 oya. Hey. Oya, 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 oya. Oya, wá ṣeré. Ah. You dey use me dey play. Oya na. Oh boy. You wan whine me? Oh boy. Oya, I dey go market. Just dey like that o. Oya na. Give me. Hold on. Pick two. Last card. Whine me. How you dey do am? No be say you dey whine me. Ah, you know say na this thing dey make me to dey fear to play with you. Eh? Check up. Next, wetin you want? Ah, ah. Oh my God. Caesar nothing na designer. Wire wire me till I tire. See that thing dey shine. You need to play it. You need to gamble na. You put money, they put money. Play it. That thing, my uncle, my daddy's brother went to Warri, play this thing, came back and he bought car. See, as I'm seeing you, luck full your face, so baby, you put money, they put money. You need to play that thing. You put money, they put money. Baby, get sense now. Do you even know if I have money? You have money. See, the only money I have here is school fees, and I'm not using it. Trust me, baby. Baby, trust me. Put it. Luck full your face and I see you get eyes of luck. Hey, my boyfriend want to play. Oya na. See, God don catch you. You no wan play. God don catch you. Alpha, come, come, enter. God don catch you today. How many million you wan put? God don catch you. How many million? See, I no dey beg you. I want to hear of this. Even wetin dey happen? Sit down play game. This guy no sabi play. I wan make you flog am for me. You no dey chop my money, chop my money. How much I dey put? How much I dey put? Just put money where you go. How much is that? Count it. It's 25,000. Put everything, baby. My school fees. Baby, you get it. This guy go chop you all your money. I have 5,000 here, eh? No worry. Na we get here. You understand? This watch na 25K too. So everything you get. No be this one wey you tell me say you buy 50,000 naira be this. No worry. I put this palm. Oya, let's go. He go chop you. Once you win, you put am down. You know you can be prosecuted for that. Now watch. Some dey look, some dey buy. Leave that thing play. He go chop you. See. Wetin be your name? Wetin be your name? Abare. We go dey shout Abare, Abare. Abare. Today you will be Idiakpom. Oya, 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 oya. No, like this. Bend it. Okay. Why you dey do am like this na? No. Is that your hand dey shake? Oh. I tell you say this guy na professional, na international style he dey show you. Na professional be this. Oya, oya, oya. Aba, Anrie. Oya, oya, oya. Ah, you see, put that one, put that one, put it. Oya. Ha! Chop am o. You go chop. If you no get, go market now. Put this one, I need, I need. I need this one. I need carpet. Last card. What's all this now? All this thing na two against one. Na two in one game now. Eh, no man, I tell you, I go win you. What? Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Jesus is Lord. Let's go collect it. No, sir. Are you mad? Why you go and collect it? Go and collect it now. What are you telling me? Are you mad? Shut up! Go and collect it. You know say we should go there. I'm telling him now. Somebody that I don't know. Are you mad? You think say you dey wise? The principal was. Hey! Did you see that? Let me get to your class before you. Let me get to your. What? I do now. No, what happened? No, na me fuck up. good too. All right, ladies and gentlemen, we want to thank you for watching this wonderful episode. Please like, subscribe, and share with your friends. Yeah. And, Yo, guys, that's what's up, guys. See you on the next episode. God bless you. Yeah. God bless you.